Ten komunikat jest przekazywany mieszkańcom województwa śląskiego i opolskiego. Proszę czekać na ważną wiadomość, która dotyczy przyszłości Ciebie i Twojej rodziny. Ta wiadomość zostanie przekazana najpierw w języku polskim, a następnie w języku angielskim. This message is being transmitted to residents of the Silesian and Opole voivodeships. Please listen carefully, as this message concerns the future of you and your family. This message will be transmitted in Polish first, and then in English. Ta wiadomość ma na celu formalne ogłoszenie naszej niepodległości jako narodu. Nie będzie to przekazywane do reszty Polski. Naród ten będzie obejmował ziemię województwa śląskiego i opolskiego. Ten nowy naród będzie znany jako Republika Ślężańska. Nasz nowy prezydent zostanie wybrany w ciągu kilku tygodni. Nasz naród nie uzyskał jeszcze żadnego uznania, ale mamy nadzieję, że to się zmieni. Wysłaliśmy prośbę do ONZ o oficjalne uznanie nas jako narodu. Spodziewamy się, że Polska okaże opór wobec naszego nowego narodu, ale nie ustąpimy. Nasza niepodległość była pożądana przez nasz naród od pokoleń. Więcej informacji można znaleźć na stronie www.gov.rs/niepodległość. This message is to formally declare our independence as a nation. This will not be transmitted to the rest of Poland. This nation will incorporate the lands of the Silesian and Opole voivodeships. This new nation will be known as the Silesian Republic. Our new president will be decided in due course. Our nation has not yet gained any recognition, but we are hoping this will change. We have sent a request to the UN to formally recognize us as a nation. We are expecting for Poland to show resistance to our new nation, but we will not step down. Our independence has been wanted by our people for generations. For more information, please visit www.gov.rs/independence. Panie prezydencie, czy widział pan wiadomości? Tak. Nie pozwolę, żeby tym draniom uszło to na sucho. Musimy podjąć natychmiastową akcję militarną. Tak, panie prezydencie. To jest regionalny system ostrzegania. Doszło do poważnej sytuacji, o której trzeba poinformować polską opinię publiczną. W związku z nielegalnym ogłoszeniem niepodległości przez tzw. Republikę Śląską, prezydent podjął decyzję o mobilizacji wojska. Musimy donieść, że wszyscy mobilizujący się solidarze w Warszawie zginęli od śląskiego pocisku. Prezydent próbuje rozwiązać sytuację na drodze dyplomatycznej, ale od tego czasu bezskutecznie. NATO zostało poinformowane i będziemy z nimi korespondować i decydować, co dalej. Niech żyje Polska. This is the regional warning system. A serious situation has taken place, and the Polish public must be informed. Due to the illegal declaration of independence of the so-called Silesian Republic, the president decided to mobilize the military. We have to report that all of the soldiers in Warsaw that were mobilizing have been killed by a Silesian missile. The president is attempting to resolve the situation by diplomatic means, but has since failed. NATO has been informed, and we will correspond with them and decide what to do next. Long live Poland. Over the last 12 hours, we have received concerning information from the NATO member of Poland. A new self-declared country has been formed on their territory. This country is known as the Silesian Republic. Polish soldiers that were gathering in Warsaw have been killed by a Silesian missile.
The death toll currently stands at 319. Polish President Mariusz Szymkowski has reached out to us to advise him on what to do. We have advised him to launch an invasion against the Silesian Republic. All members present will vote on this proposal. If this motion passes with a 2/3 majority, it will pass. "435 votes have been counted. 382 have voted for the proposal. 40 have voted against the proposal. 13 have abstained. NATO Resolution 512 has passed. UN Resolution SRE/2944, 2025, 13th day of May 2025. The situation between Poland and the Silesian Republic. Information of this resolution is shown. Please vote on this resolution. 2/3 majority required to pass the vote. "193 votes counted. 167 votes for the resolution. 3 votes against the resolution. 23 abstentions on the resolution. Resolution SRE/2944 has passed. To jest nowy śląski system ostrzegania. Stało się jasne, że Polska, NATO i ONZ zareagowały wrogością wobec naszego narodu. NATO wydało zgodę na najazd Polski na nas. Przygotowaliśmy się odpowiednio. Wszystkim mieszkańcom zaleca się zgromadzenie 14-dniowego zapasu, takiego jak żywność, woda, odzież, leki, radioodbiornik zasilany bateriami, zapasowe baterie oraz ważne dokumenty, takie jak dowody osobiste i akty urodzenia. Żołnierze rezerwy mają obowiązek zgłosić się do najbliższej placówki wojskowej w celu zgłoszenia się do wyjazdu. Prosimy o zachowanie spokoju. Nie pozwolimy, aby nasz kraj upadł bez walki. To będzie trudne, ale damy radę. This is the new Silesian alert system. It has become apparent that Poland, NATO and the UN have reacted with hostility towards our nation. NATO has granted permission for Poland to invade us. We have prepared accordingly. All residents are advised to gather 14 days of provisions, such as food, water, clothing, medication, a battery-powered radio, spare batteries and important documents, such as IDs and birth certificates. Reserve soldiers are ordered to report to their nearest military post to report for deployment. Please remain calm. We will not let our country fall without a fight. It will be difficult, but we will push through. Ostrzeżenie o inwazji. Szukajcie natychmiastowego schronienia. Invasion warning. Seek immediate shelter. Ostrzeżenie o inwazji. Szukajcie natychmiastowego schronienia. Invasion warning. Seek immediate shelter. Ostrzeżenie o inwazji. Szukajcie natychmiastowego schronienia. Invasion warning. Seek immediate shelter. Udało nam się odzyskać naszą ziemię. Rzeczpospolita Śląska już nie istnieje. Wszyscy mieszkańcy Śląska zostali automatycznie ponownie naturalizowani jako obywatele polscy. Osoby odpowiedzialne za nielegalną aneksję terytorium Polski zostały rozprawione. Stan wyjątkowy się skończył. Obywatele mogą opuścić swoje schrony. Od końca tego komunikatu na terenie województw śląskiego i opolskiego zostanie wprowadzony stan wojenny, aby nie dochodziło do buntów. Każdy, kto zostanie przyłapany na buncie przeciwko rządowi, będzie karany w najszerszym zakresie prawa. Okres stanu wojennego zostanie ustalony w odpowiednim czasie. Niech Bóg błogosławi Polskę. We have successfully taken back our land. The Silesian Republic is no more.
All Silesian citizens have been automatically renaturalized as Polish citizens. The people responsible for the illegal annexation of Polish territory have been dealt with. The state of emergency is over. Citizens may exit their shelters. Starting from the end of this message, martial law will be imposed on the Silesian and Opole voivodeships to ensure that no rebellious behavior is occurring. Anyone caught rebelling against the government will be punished to the fullest extent of the law. The period of martial law will be decided in due course. God bless Poland.